nêdano. Kiçî ma vîneno, nêvîneno? Nêzon ke baba, o kes esto uza eceb. Wala nêza kiçî esto çin o. Xebera to çin a? Wala xebera mi ci çin ya. Ma to heq kena, xebera mi çin a. Wala mi jî nêdîya, mi jî nêdîya. Înşallah jû qayîtê ma keno. Wala înşallah. Ma qesey bikerîme, bê, bê, bê tika. Înşallah jû qarşîyê ma de esto, milet ma de nîyadano. Wala qey înşallah kiçî wa çinê. Ala ma vajîme ma kam îme ha. Ez Çîdem a, ti? Ez Sînan a, Çîdem abla. Ha, Çîdem abla qeda. Çîdem abla qeda. Sînan se kena Sînan? Allah razî bo, ser û çiman ser ra ame. Ser û çimê to wes bo. Şima jî baş î înşallah. Ma jî rind îme, weş î. Baş î, ma xeylî kêfweş benê, ena programê şima zaf baş ma rê yena. Û kêfê ma zaf ci yeno û ma ziwanê ma zazatî yeno meydan, ma jî tirkî nêzanê, ma vanê wa welatê ma jî bimuso ziwandê xwu. Înşallah ê zaza, ê kurmanc, her kesî ziwandê xwu go huyey bibo înşallah. Û eşîrê ma anja eşîrê Sefan o. O dormê 1000 keye esto. O ma temamî merdimê pê yê û bêrgî wêşê ma temamin ma pê ya yê. Ayrım qayrım hetê ma çin yo. To ma rê o çêdê ma bibo ma xwu rê yardimî pê kenê, ma pê kêfweş benê. A, îşte îşê dinya vîyereno. Îşê dinya, amrê dinya, amrê Heq eve amrê Heqî nîya vîyereno, ane vîyereno. Ekîn çin yo. Vêrim çin yo. Yanî heywancılıq o, îşte yewêko di heb dewarê xwu rê wey keno, yewêkî çer hebî pes wey keno, îşê dinya pey geçimê xwu saxlamîş keno. A wele eno yo. Aha, înşallah ma sata virêne qafika xo tika ra kerde derg, kamera, qayîtê kamera kerd, ma vake ke înşallah jûyê ma vîneno. Înşallah ma vîneno, vengê ma eşîno pê, sare û çimê sima weş ve, Allah timatim sima de vo, heval vo sima de. Allah razî vo. Çiman ser, çiman ser Çîdem abla. Ti vake ke ma îla îla vame ke ziwanê xo qesey bikerîme, ziwanê ma vîndî nêbo. Raştî kî ma kî çiqa ke destê vera ma ame, çiqa ke zonê ma cêrîye, seba zonê xo, seba sima, seba xo, ho rê nîya geyreme timatim. Sima kî şêr kenê, eve ma xeylî teşekur kenê, ma xeylî memnun jî benê înşallah. Qabê nê ziwandê xo nê zazakî û îca rê kanê ke bêrê ma rê, mêrman bêrê, ma û şima rê verekê sere birn. Meymana Xizir ya ta. Ma yemegê mîyanê rojî ısmarlamış ke. Allay var kero, şen kero. Şima no zehmet ki dîyon bêrê yemegê de ma jî burî rê. Ma rê zehmet nîyo. Ma sono weşê ma, ma pê qayîl beme. Allay sima rê sitar vo. Ey, ma xeylî memnun bî, xeylî teşekur kenê Çîdem abla. Ta pa ekîb da xo na, pa hevalan na ser û çiman ser ra ama.